Jadi, apa nyang tapeugah? Bèk lé lôn peugah? Eunteuk lôn jelaskan nyan. Bèk lé lôn jelaskan. Seubeutôi jih mudah-mudah saja. Asai ka itamong 19 boh huruf nyan cit ka ya jih nyan. Walil hafdi salasu alamatin. Kepada Teungku Suhaila, waktu dan tempat kami persilahkan. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Walil khafdi salasu alamatin, al-kasratu wal ya'u wal fathatu. Fa ammal kasratu fatakunu alamatan lil khafdi fi salasati mawadhi'a. Fil ismi al-mufradi al-munsarifi, wal jam'i taksiri al-munsarifi, wal jam'il muannasi salimi. Wa ammal ya'u fatakunu alamatan lil khafdi fi salasati mawadhi'a. Fil asma'i khamsati, wa fit tasniyati wal jam'i. Wa ammal fathatu fatakunu alamatan lil khafdi fil ismi allazi la yansarifu. Dan sabit bagi khafad itu tiga segala tanda. Bermula salah satunya tiga, itu kasrah, dan itu ya, dan itu fathah. Maka adapun bermula kasrah, itu niscaya maka ada ianya kasrah, itu tanda bagi khafad pada tiga segala tempat. Bermula salah satunya tiga, pada isim mufrad yang munsarif, dan pada jamak taksir yang munsarif, dan pada jamak muannas yang salim. Dan adapun bermula ya, itu niscaya maka ada ianya ya, itu tanda bagi khafad pada tiga segala tempat. Bermula salah satunya tiga, pada isim yang limong, dan pada isim tasniyah, dan pada jamak. Dan adapun bermula fathah, itu niscaya maka ada ianya fathah, itu tanda bagi khafad pada isim allazi yang tidak menerima saraf ianya isim. Jadi, tanda i'rab yaitu napeuet, rafa', nasab, khafad, jazam. Jadi, inoe geuneuk peugah yaitu tanda i'rab bagi khafad. Tanda i'rab bagi khafad yaitu na lhèe boh tanda. Tah teuma lhèe boh tanda nyan, yaitu kasrah, ya, fathah. Dan nakeuh kasrah jeuet keu tanda bagi khafad, yaitu na lhèe boh teumpat. Tah teuma lhèe boh teumpat nyan, yaitu bak isim mufrad nyang munsarif, dan bak jamak taksir, dan bak jamak muannas salim. Kiban contoh kasrah bak khafad, yaitu miseu contoh jih lagèe isim mufrad. Huköm isim mufrad, geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon fathah, geujar deungon kasrah. Nyang kheueh bak geujar deungon kasrah nyan kheueh contoh kasrah jeuet keu tanda bagi khafad. Meunan cit bak jamak taksir dan meunan cit bak jamak muannas nyang salim. Dan nakeuh ya jeuet keu tanda bagi khafad, yaitu na bak lhèe boh teumpat. Tah teuma lhèe boh teumpat nyan, yaitu bak isim nyang limong dan bak isim tasniyah dan bak jamak muzakkar nyang salim. Han, kiban geukheun ya jeuet keu tanda bagi khafad. Khafad yaitu miseue contoh lakée bak isim nyang limong. Huköm isim nyang limong, geurafa deungon waw, geunasab deungon aleh, geujar deungon ya. Ha, bak geujar deungon ya nyan keuh contoh ya jeuet keu tanda bagi khafad. Meunan cit bak isim tasniah dan meunan cit bak jamak muzakkar nyang salem. Dan fathah jeuet keu tanda bagi khafad, yaitu miseue contoh lagée bak isim teuga saraf. Huköm isim teuga saraf, geurafa deungon dhammah, geunasab deungon fathah, geujar deungon fathah. Hai, bèk lé, bèk lé. Watèe teungoh lomba, awak droen bèk lé meuseulaweueh, han tadeungoe biet. Jiôh son. Neusimak ngon nyang ikot lomba lé. Jeuet meunan. Watèe surak-surak. Nyoe karah hana teupeue meutanyong pih. Teungku Suhaila, bunoe neupeugah ya jeuet keu tanda bagi khafad bak lhèe teumpat. Phôn bak isim nyang limong, nyan bak isim tasniah ngon bak jamak muzakkar nyang salem. Ci neuboh contoh saboh, seuhingga isim nyang limong nyoe khafad. Jeuet keu khafad jih ngon ya. Ya. Jadi, ya jeuet keu tanda bagi khafad bak lhèe boh teumpat. Isim nyang limong, isim tasniah, dan jamak muzakkar nyang salem. Ya. Ci neuboh contoh saboh, peue atra geupeugöt ilikot isim nyang limong, seuhingga isim nyang limong akhika geukheun. Terima kasih. Pas. Pas. Pas Partai Adil Sejahtera. Ketua PAS Abu Mudi. Tu Bulkaini. Oh ya. Jadi, apa nyang tapeugah? Bèk lé lôn peugah? Eunteuk lôn jelaskan nyan. Bèk lé lôn jelaskan. Seubeutôi jih mudah-mudah saja. Asai ka itamong 19 boh huruf nyan cit ka ya jih ya. Beuh? Ha, empat. Pertanyaan kedua dari Teungku Ahmad Nisam. Yuk, i'rab teuma. Ci tulông Teungku Suhaila i'rab bacut, yaitu, alah, ka tanyoe ka lheueh tanda ri. Nyoe. Alamatan. Wa ammal fathatu fatakunu alamatan. Peue jeuet mansub inan? Ya. Oke. Bak fatakunu alamatan. Alamat, bismillahirrahmanirrahim. Alamatan keu khabar, hukum khabar mansub, alamat nasab fathah yang zahir pada akhirnya. Pakon geupeu fathah? Karena jih isim mufrad. Hukum isim mufrad, geurafa deungon dhammah, geunasab deungon fathah, geujar deungon kasrah. Kan pada kebiasaan idéh isim, khabar adalah saboh isim marfu'. Cuman iji peue jeuet inoe ka mansub? Karena jih isim mufrad, Teungku. Ka abéh yakin nyan Teungku Suhaila? Bacut thèe teuk agak. Kan bunoe lôn tanyong, peue jeuet mansub inong kan? Dan cini i'rab. Göt, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berikan tepuk tangannya kepada Teungku Suhaila.